Ya, sampai. Ya, Serawah Semaya. Serawah Semaya lawan Adus dan Danus. Ya, inilah dia pepadu-pepadu tangguh, pepadu-pepadu kuyuq tadi. Serawah Semaya melawan Adus dan Danus. Pecah banget. Ah, telah tadi telah, telah, telah. Ronde yang pertama. Ronde yang pertama. Serawah Semaya. Adus dan Danus. Assalamualaikum. Pecah parah, pecah parah. Ah, terus pecah parah. Ya, pecah parah. Ah, angkat kaki terus, ya. Balik. Terus, ya. Terus. Wah, ya. Balik. Balik. Terus, ya. Terus, ya. Bawah. Angkat bawah. Pecah parah. Pecah parah. Pecah parah. Terus, balik. Pecah parah. Pecah parah. Balik juga. Terus, ya. Pecah parah. Depan pecah parah. Serawah Semaya melawan Adus dan Danus. Langsung ke partai ini. Parah, tadi pecah parah. Terus, goyang, ada goyang. Terus, tadi. Aneh. Wah. Terus, goyang. Goyang, atas, bawah. Goyang, oh, goyang. Atas, goyang, bawah. Terus, goyang. Oh, goyang, goyang. Dia mau ngomong tadi. Sawer, sawer, sawer. Tepuk tangan, tepuk tangan. Ketelu, ronde saq ketelu. Ronde saq ketelu. Serawah Semaya, Serawah Semaya melawan Adus dan Danus. Pecah parah, pecah parah. Ronde saq ketelu. Ya, terus. Ah, pecah parah, balik. Wah, dia, dia, terus. Oh, ya. Atas. Terus, oh, ya. Oh, ya. Ah. Oh, ya. Terus, oh, ya. Balik, udah. Terus, balik. Aja mundur, pasti aja mundur. Coba mundur. Pecah parah, udah pecah parah. Ya. Serawah Semaya melawan Adus dan Danus. Pecah parah, udah pecah parah. Ya, pecah parah. Aja mundur, tadi aja mundur. Ada mataknya. Ada lagi. Roh aja. Ah, masa mangkin niki Ranggalawe nggih, lawan siluman. Ronde ketiga, ronde yang terakhir. Ronde terakhir. Pecah parah, udah pecah parah. Pecah parah, tapi pecah parah. Pecah parah. Serawah Semaya, Serawah Semaya melawan Adus dan Danus. Ronde terakhir, ronde yang terakhir. Terus, ya, terus. Oh, ya, terus tadi. Padera. Oh, oh, ya. Oh, ya. Bawah, bawah, bawah. Cicak Parat, oh, Cicak Parat. Oh, ojaq. Ojaq, oh, ojaq. Ya, siapa? Iya, siap, sedia mangkin. Melawan Pekembar Jonggat. Sai mbe catetan sekeq niki tunas. Paguyuban Penginar Angin Baru. Saq sopoq oleh. Ya, Pak, bro. Bro, ya. Bro, jadi ngomong jari tadi. Jadi ngomong jari. Cepat ya. Bro, goyang. Goyang atas bawah. Pecah barat. Ada, ada, ada. Pecah barat. Pecah barat tadi, pecah barat. Ya. Nah, bro. Bro, pecah barat. Pecah barat tadi, pecah barat. Wah. Oh, goyang. Balik, balik. Masuk side beli tiket, tiket jadi atau di loket. Tuh, Pak, depan dia, dia. Depan dia, dia. Depan, tuh, goyang. Ini ngomong jadi tadi. Tuh, goyang. Atas, bawah. Tuh, goyang. Nah. 1-0. Ronde terakhir. Pecah barat tapi pecah barat. Ah, terus. Goyang sudah goyang. Ah, terus balik. Depan. Terus, gas. Depan dia, dia. Oh, balik. Balik tadi terus. Dia tu ngomong jadi. Balik sudah balik. Ah, terus goyang. Balik. Ah, balik terus. Ah, balik. Ah, terus goyang. Goyang tadi terus goyang atas. Bawah. Terus goyang. Ah, terus depan dia, dia. Ya, siaran sudah siaran. Siaran tadi siaran, siaran. Ah, terus joget. Halo, jangan lupa ya, like, comment, share, and subscribe channel YouTube-nya Munawar Lalu ya.